Bia kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ dämandan ni Peter Ker Dɔyieclul. Jɛn tëë kɛ kuak ti gɔw ti cɛ rial kä gua̱a̱th ɛmɛ ti dɔ̱ŋ go̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee kɔk thi̱n. Nɔ cik mɛ nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ Facebook dee jɛn dan in cɛ posting. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ ti gɔw ti cɛ rial kä la ce̱tkɛ kuak canɛ kɛ min guic, these items gɔw kɛ lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan in dɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi nhɔk tiɛk, nhɔk tiɛk, nhɔk tin kɔn la lath kɛ puɔ̱ny, dee jɛ contact, canɛ kɛ min guic kɛn item tin kɔn kɔkɛ. Nɛmɛ kiɛ ti guic kɛ ti kɛ duŋ. Mi kɛl ba cɔl duɔ̱ŋ, ti tin kɛ duŋ. Kɛ kɔr gua̱th ëë dan ëë ca nɛn ni ca kɛ post ni lo ram mi go̱o̱r ɔ dee kɛ kɔk. Mi ti rɛy wec kä Juba, kiɛ ti outside Juba bä, dee kuak ti dee kɛ order, you know. Dee mɛn dan in go̱o̱r dee kɔk, dee jek kä jɛ. Bɛ link dɛ bɛ jɛ lath piny gua̱th mɔ la link duŋ Facebook kä dɛ ram mi go̱o̱r ni wä dee jɛ contact kä Messenger, dee jɛ jek. Ala jɛn cɛ kɔŋ ni kuak ti kä rodiɛn kɔk kɛ kuak ti ŋuan, ti kɛ thi̱n kɛ kuak diaal ti. Di yɛn nɛn tiɛk diaal ti ni bieyni kɛnɛ diaal ti ti guiɛn kɛ tɔnɛ. You know, mi ji̱ ram mi nhɔk tin kɔn tin ce̱tkɛ beads, like, ala tiɛk kɛnɛ guätni. Ŋäc kɔn guätni dan la lath kɛ tin nath, you know. Tiɛk kɛ biɛl ti go̱o̱l, nyiŋ different country kiɛ nyiŋ wi̱ni ti go̱o̱l. Di jɛ jek kä jɛ, di yɛ kɔk ɛn mɔnɔ. Di kɔk kä jɛ. Kɛn kuak a ti kɛn diaal, mi nhɔk mɔni, di kɔk kä jɛ. Gua, nhɔk jɛ loŋ ni di nyuak yɛ. Nɛmɛ, cɛ nɛmɛ la kɔn a cɔl idi, la cɔal kɛ guɔr, nɛmɛ ni guɔr. Guɔr mɔni ɛ duŋ tetkɛ, you know, la jalath kɛ guamɛ di, la guamɛ di ɔ jɛ ki ya here, I think. So, di go̱o̱r di kɔk kä jɛ kɛn kuak ti ti ka item ni ti gɔw, ki kɛ product ti gɔw. Jiök ni diaal ni ram mi nhɔk ni dee contact dee kɔk kä, dee jɛ go̱r ni wä dee rɛ yɔt ikä, ti Facebook dee ti thin, bɛ jɛ share kɛ yɛ. Ko nhɔkä jɛ ni wä dee yɛn ŋa̱c jɛ ni tin kɔn tin gɔw ti lɛt ikä kɔn. Kä tiɛk diaal a ti, you know, ci tiɛk ti gui̱n kɛ tin, tiɛk mɛ, tiɛk kɛ kuac mɔ. Kɛnɛ tiɛk ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee lɔcdu jɛ kɛ nhɔk ni wä dee kɔk thin. Ko ɛ business go̱r jɛ ni wä dee yɛn go̱r dee yɛ ruac kɛ jɛ. Dee yɛn contact, dee yɛn kuak ti dee yɛn kɛ jek, nɔ. Mi ji̱ ram mi nhɔk ban wä dɔ̱ŋ dee nyiŋ ku dee kɛ lar kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. It's okay, you can also contact me. Duno, dämandan, mɛ mi cin nɛ mɛ rial kä mɛ, cɛ lan mi guan yɛn cɛ jɛ nyuɔth. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, kä canɛ jɛ support rɛ business kä mɛ naan ɛn lätdɛ. Ɛni bia kɛ mal kä Nuer Online TV, jɛn dan ɛn go̱r ɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl kuak ti ti, kɛn kuak tin kɔn tin ca rial kä dämandan ni Peter Ker Dɔyiec, ko dee kɔn nyiŋkɛ ti ti dee kɔn kɛ kɔk, kiɛ dee kɔn kɔk kä nyiŋkɛ, kä dee kɔn support kä business dan lätdɛ. Jɛn tëë rɛy wec kä Juba kä jɛn gua̱th mɛn tämɛ ram ti kä South Sudan ti kä Juba di jɛ cu contact ɛn wi̱ni, di kuak ti di kɛ jek kä jɛ, di cu kɔk thin. Ɛni bia ti kɛ mal jɛn dan go̱r nɔ di nyuak yɛ kɛɛl. Cu jɛ pär wec jɛn wä bi Nuer Online TV bi subscribe kiɛ bi nyuak nas kɔkiɛn ɛn bye bye.